Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Kuv yuav los tham txog ib qho xwm txheej los sis ib qho neej neeg nws tshwm sim nyob rau thaum xyoo 2005 txuas rau xyoo 2006. Lub sij hawm ntawd kuv nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 16 xyoo xwb, tseem me nyuam tub nce ncua kuj tsis tau tau loj pes tsawg. Qhov no yog kuv tus kheej tau pom thiab tau pom ntawm ob lub qhov muag los sis puas tau thov loos dua ib tus kheej lawm tiag tiag yom. Qhov no qhov xwm txheej ntawm no nws muaj xws li ntawm no. Ua ntej ntawd pem peb lub qub zog Dab Lug Dej los sis puas lub roob Twb Laj Qhov Dav ntawd kuj muaj ib tug yawm txiv peb hu li yawm txiv Tsom Kwm. Nws kuj yog ib tug los yog muaj qee leej qee tus kuj hu yawm txiv Neej Suav, yog Hmoob Yaj yom. Nws yog ib tug sawv cev ntawm tsev Hmoob Yaj txog rau dab kev cai dab qhuas, xws li zaj tshoob txiv xaiv qeej kev neeb khawv koob ib puas yam tsav, tus yawm txiv no yog ib tug keej tshaj plaws. Tab sis khuv xim qhov hais tias thaum nws tseem ua neej nyob kuj pab tau ntau leej ntau tus kawg li lawm. Suav txij kuv tus kheej los ib yam nkaus, thaum kuv me kuv kuj muaj mob raug ntau yam hluav taws kub los sis ua dej kub hlab, kuj yog tus yawm txiv no cawm tau kuv thiab ib yam nkaus. Yog li kuj nco ntsoov tus yawm txiv no txog niaj hnub nim no tsis txawj ploj hauv lub siab, thiaj li muab nws zaj neej neeg no coj los tham los sis puas nws ob xwm txheej no coj los tham qhia rau tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke. Yog li tus yawm txiv ntawm no thaum nws ua neej nyob nws kuj tau pab tau txhua leej txhua tus hauv peb lub zej zog los sis puas tom tej kev deb. Nws kuj yog ib tug paub zaj tshoob txiv xaiv uas suab zoo thiab suab nqua tshaj plaws. Leej twg los yeej mloog tsis txawj tshuav, leej twg los yeej xav kawm, leej twg los yeej xav kom txawj li nws, tab sis vim peb ua neeg nyob nyias paub muaj nyias lub tswv yim, nyias muaj nyias lub tswv yim, nyias muaj nyias lub hom phiaj, nyias tsuas kawm tau txij li nws txoj kev xav xwb, nws tsuas kawm tau txij li lub hlwb khaws tau xwb. Yog li ntawd peb kuj tsis muaj leej twg, raws li kuv paub peb kuj tsis muaj leej twg yuav paub tau tag tus yawm txiv Neej Suav los sis puas tus yawm txiv Tsom Kwm no nws txoj kev txawj hauv nws lub neej. Yog li no tus yawm txiv Neej Suav no thaum 2005 2006 peb lub zej lub zos Dab Lug Dej kuj tau tawg ua sab ua sua. Thaum 2003 kuj pib tawg los mus ces txuas rau thaum 2005 2006 tej kwv tej tij tej phooj tej ywg kuj tau tawg ua sab ua sua los mus rau nram tej nroog. Tej tug kuj tsis mus rau nroog loj, tej tug kuj nyob raws nroog me, tej tug kuj nyob raws kev. Txoj kev tsheb lej thib 4 los sis txoj kev tsheb lej thib 13 mus rau yav qab teb ntawd los mus rau sab Noo Hais ntawd lawm. Zaum no tsev Hmoob Yaj no kuj muaj cov nyob rau sab Roob Nyuj los sis puas muaj cov nyob rau sab Noo Hais los sis puas nws tus tub kiag zaum no kuj tseem nyob rau sab Phu Khu txoj kev lej thib 13 ntawd. Tab sis zaum no yeej tsis muaj ib tug twg yuav keej npaum li tus yawm txiv no lawm na. Tus yawm txiv no ib tug keej tshaj plaws nyob rau hauv peb Hmoob txoj kab lig kev cai. Yog li ntawd tus yawm txiv no thaum nws ua neej nyob, nws kuj yog ib tug paub txhua tsav txhua yam, tab sis tu siab hais tias thaum lub sij hawm nws muaj mob ntawd lub teb lub chaw kuj tawg ua sab ua sua lawm. Los txog rau thaum nws yuav tag lub neej txoj sia, nws kuj yog ib tug tib neeg haum yeeb thiab, yog li ntawd nws tsev neeg kuj ua neej tuaj qab tsag vim nws muaj ib leeg tub xwb. Yog li nws tus tub kuj npaj tsis txawm peem thiab. Thaum lub sij hawm yawm txiv Tsom Kwm tau tag lub neej txoj sia ntawd, hauv lub zej lub zos tsuas tshuav 14 yig neeg lawm xwb, tshuav peb tsev Hmoob Vaj thiab tshuav yawm txiv Tsom Kwm lawv tsev Hmoob Yaj ntawd yog ob yig lawm xwb yom. Ob yig lawm xwb. Yog li ntawd lub zos Tiaj Nqeeb qhov dav, lub zos Tiaj Nqeeb ntawd nws tsuas tshuav li ntawm 28 lawm thiab xwb kuj tsis coob. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd peb lub zos muaj 14 yig ntxiv rau lub zos Tiaj Nqeeb ntawd kuj tsis coob lawm. Ces ib txhia kuj nyiam tuaj mus pab kwv pab tij, ib txhia kuj tsis nyiam pab kwv pab tij thiab. Yog li ntawd thaum yawm txiv Tsom Kwm yuav tuag nws kuj tau hais rau nws tus tub hais tias thov kom tus tub mus thov kom tau ib tug txawj txawj tuaj qhia, tuaj muab nyuj nees rau yawm txiv Tsom Kwm kom lub neej tom ntej yawm txiv Tsom Kwm rov qab tau los ua ib tug tub txawj txog rau ntawm peb Hmoob txoj kab li kev cai. Tab sis kuj tu siab thiab ntxhov siab kawg kiag, vim yog muaj ib leeg tub xwb, tab sis vim yog lub neej tuaj qab tsag thiab lub sij hawm ntawd yog lub teb lub chaw tawg ua sab ua sua lawm. Ces luag tej hais tias tub txawj muaj tsawg tub ruag muaj coob, ib zej ib zog ntawd los cov paub kuj tsis muaj pes tsawg leej. Ces yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd kuj tus tub kuj npaj tsis tau ib lub me kaus los rau leej txiv thiab. Thaum ntawd tsuas yog npaj kuj tsis muaj dab tsi li lawm, ces tsuas tshuav tib tug maum nyuj lawm xwb, ces thiaj li tsis paub coj los mus ua tus txiv lub ntees kom raws li leej txiv txoj kev cia siab. Tom qab leej txiv tau tuag mus tag, leej txiv tau ncaim ntawm tus tub mus, sawv daws kuj tuaj sib pab muab coj mus sam sab muab mus zais rau lawm. Tab sis tau ib tsug 13 hnub ntawd xwb, muaj hnub nyoog li 10 hnub, thaum leej txiv tuag ntawd ces tus nyab nyuam qhuav tau ib tug me ab, tus tub kuj muaj ob tug poj niam thiab, yog li tus nyab hlob nyuam qhuav tau ib tug me ab, nyuam qhuav tau ib tug me ab xwb yom. Ces tus me ab ntawd kuj tsis, nyuam qhuav txwm hli tsis tsawv, twb tsis tau txwm hli lawm, txwm hli lawm, ntev lawm tsis nco qab. Yog li ntawd kuj yog ib tug me nyuam tub dawb paug ntxim hlub kawg kiag, dawb paug ntxim hlub kawg kiag, yog ib tug me nyuam tub yom. Ces lub sij hawm ntawm ntawd tsis muaj neeg li lawm, ces lawv kuj cia li muab coj los cia tau ib hnub ib hmos xwb, kuj muab leej txiv coj mus faus, muab coj mus zais raws li peb Hmoob txoj kab li kev cai, tsuas yog tau hwm ntoo li qhov hais xwb. Ces nyuj los tsis muaj tua rau, ho leej txiv kom qhau xim los kuj tsis muaj li thiab, kuj tsis tau raws leej txiv siab xav thiab. Ces yog li ntawd leej txiv kuj chim siab heev, txawm tuag mus lawm los kuj tuag nco ntsoov. Ces leej txiv thiaj li mus tau 10 hnub nkaus xwb, twb tsis tau muaj 13 hnub, 10 hnub nkaus xwb ces twb tsis tau puv tsug, ces leej txiv thiaj li kom leej niam los ua npau suav rau tus me tub. Ces thiaj ua npau suav hais tias, me tub, koj txiv wb yug tau koj ib leeg xwb, twb tus tus koj muaj loj hlob tag li ko, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv tag li ko lawm, los koj twb ua tsis tau li leej txiv, koj txiv lub siab, koj txiv yuav kom koj tsis muab lub kaus dub rau koj txiv es peb mus ntuj los nag nplua nplua li koj txiv mus tsis taus nrog peb. Ces koj txiv yuav los muab koj tus ntiv tes rov qab noj, muab koj tus ntiv tes rov qab lov coj mus nrog koj txiv mus ua koj txiv luag no na. Ces thaum leej niam los ua npau suav li ntawd rau tus tub tag nrho, tib pliag thaum tus tub tsim dheev los ua cas tus me nyuam quaj, tus me nyuam mos ntawd quaj ntsub ev ces quaj tsis tseg li, quaj ntsub ev ces quaj quaj ntsub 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 ces tej tes tej taw kuj cia li xiav tag, quaj quaj ib chim ces quaj tsis nrov lawm lauj. Quaj tsis nrov lawm ces leej txiv paub twj ywm hais tias tej zaum yog raug dab lawm lossis puas tej zaum yog leej txiv ntawd los ua li ua zaj npau suav rau tus tub lawm lauj no ces thiaj li hais rau ib tug tub kwv tij thiab hais rau tus yawm yij hais tias kom nkawd tuaj raws tus yawm txiv los yog ib tug txiv ntxawm nyob rau tim ntug kev tsheb loj tim no, nyob rau nram kev tsheb loj, mas tuaj ntawm peb lub zos dab lug dej ntawd tuaj rau nram kev tsheb no mas yuav tuaj ko taw li ntawm 2 xuab moos, lub sij hawm ntawd yuav tuaj li ntawm 2 xuab moos, mas yeej yog cov hluas muaj muaj zog es rau siab nrawm nroos tsis txhob so. Ces 3 moos sawv ntxov xwb ces ob tug twb tuaj lawm. Ces pom dim hnub ntawd yog hnub vas xaum thiab kuv thiab tus tij laug hlob nws tus tub wb npaj siab yuav mus tsev, yuav mus pem zos pem qub zog dua, vim tuaj kawm ntawv ntev lawm kuj nco pem tsev thiab no ces wb thiaj li tab tom sawv tseem npaj mus tsev. Ces lub sij hawm ntawd wb nyuam qhuav mus txog ntua rau ntawm kev tsheb los txog ntua ntawm zos, txoj kev lub zos uas nce pem peb lub qub zog xwb. Ua cas ho ntsib lawv yom, ntsib lawv zom zaws ces noog hais tias tuaj mus dab tsi no ces hais tias tuaj mus tos tus yawm txiv ntawd tuaj mus ua khawv koob kem dab rau tus me nyuam no ces wb kuj sam sim kuj tsis muaj kev xoom xaiv dab tsi, wb kuj tsis nco qab ntshai thiab yom. Ces wb los da dej nraum ib tug niam dej, tus niam dej uas peb yuav hla pem peb lub qub zog, wb tseem los da dej ntawd sov sov ces los da dej ntawd. Ces wb tseem los da dej ntawd xwb ces lawv twb ho rov tom tod los caum tau wb dua lawm thiab ces peb thiaj li ua ke mus txog rau pem zos. Ces thaum peb yuav txog pem lub zos xwb ces ntshe thaum peb txog nram no xwb ces tus pem zos tus me nyuam twb tuag lawm no. Tus me nyuam twb tag lub neej txoj sia twb tso sawv daws tseg lawm, tab sis mas peb tsis paub no xav. Peb tsis paub ces thaum peb sam sim nram no peb mus nce nram no, peb nce ib plag toj mas yuav nce li ntawd ib xuab moos kheeb, ib xuab moos tawm mas yog rau rau siab tsis so kiag mas thiaj nto tau plag toj ntawd mas tas rau tom zos. Ua cas peb nce nto plaws roob xwb ua cas hnov nruas nrov nrov lawm ne yom. Ces peb xoom xaim peb poob siab kiag hais tias ua, ua cas tag kis no thaum nkawd tuaj twb tsis tau muaj dab tsi no cas tshuav tus me nyuam ntawd xwb no, ua cas nruas ho nrov nrov ne no xav. Ces kuj mloog tsis tshua tau tseeb ces qhov no tseem xoom xaim hauv lub siab xwb. Ces tom qab ntawd peb los txog ze zuj zus ua cas lawv zoj tau lub nruas ces lawv pheej ntaus lub nruas sim lub nruas ces thaum lawv tab tom zoj lub nruas ntaus lub nruas ces peb thiaj hnov. Ces peb los txog ces tus me nyuam twb tag lub neej txoj sia lawm, ces lawv twb taw kev tag ces lawv tab tom zoj tau lub nruas lawv tab tom yuav tshuab qeej thawj zag rau tus me nyuam. Ces hmo ntawd peb kuj tsis muaj neeg coob, peb kuj muaj 10 tawm leej zov tus me nyuam ntawd xwb os. Peb kuj tsis muaj kev ntshai dab tsi thiab peb kuj zov ib hmos. Thaum ntawd yus me nyuam yaus xwb tab sis yus kuj tawv tsis tsawv thiab. Kuj nrog cov laus nyob, thaum ntawd yog muaj kuv peb tug tij laug thiab muaj rau leej los xya leej tuaj tom lub zos Tiaj Nqeeb tuaj xwb, cov kwv tij Hmoob Xyooj tod rau xya leej tuaj tod tuaj ntxiv rau yim ob yim Hmoob Yaj ntawd peb nyob xwb. Ces peb kuj nyob ib hmos, tab sis tus me nyuam ntawm tus me nyuam lub caj dab mas xiav ntsuab tag, pom ntiv tes nyob zoj zoo nkaus li neeg muab ntiv tes nyem lub caj dab nyem lub caj pas na yom. Ces ntiv tes nyob zoj xwb ces qhov no yog yeej xoom xaim tau hais tias, rau qhov tus me nyuam lub caj dab dam kiag lawm ces xoom xaim tau hais tias tej zaum yog leej txiv los chim siab dhau es leej txiv los ua rau leej tub xwb. Tab sis kuj tsis muaj leej twg yuav kam hais tau tawm li ntawd thiab yom. Tsuas yog xav twj ywm rau hauv siab, koj txiav muag rau kuv, kuv txiav muag rau koj xwb, vim neeg los tshuav tsawg lawm thiab yeej tsis tshua tau luag. Ces thaum lub sij hawm ntawd peb hnub ntawd peb nyob ib hmos kaj ntug ces yuav tsaus ntuj peb kuj cia li coj tus me nyuam ntawd coj mus zais lawm thiab ua tau txiag los ces peb cia li mus phua tsuag tsuag ob peb, peb cia li mus ntov ib tsob nplaum ntawv los sis ib tsob seb nplaum ntawv, phua tsuag tsuag ua tau hwm txiag ces coj kiag tus me nyuam mus faus kiag rau tim dawm ntawm tus leej txiv nram hav zog no. Leej txiv nyob sab roob sab tid, ho tus me nyuam nyob nram hav zog no ntawm leej pog ib sab. Ces muab coj tus me nyuam coj mus faus kiag rau ntawm ntawd. Faus rau ntawm ntawd tag tsaus ntuj ces kuv tij laug hais rau tij laug tus tub wb hais tias, hmo no tsis muaj leej twg lawm na, lawv cov tiaj nqeeb los lawv mus tsev tag lawm, neb mus rau nram dab laug lawv lub tsev mus nrog lawv zov hmo nyob nrad zov hmo. Ces thaum tij laug hais li ntawd rau kuv thiab tus tub wb ces kuv lub siab kuv kuj ntshai tsis tsawg hais tias twb tsis muaj neeg li lawm es tshuav tsawg luaj yuav ua cas mus. Tab sis hmo ntawm ntawd nram lub tsev tuag nram lub tsev uas zov hmo na, nws tsuas muaj kuv ib tug tij laug, ib tug tij laug uas yog txiv ntxawm tus tub hlob thiab uas ob peb leeg neeg xwb yom. Lawv muaj plaub leeg los tsib leeg nyob nram nrad xwb. Ces kuv thiab tij laug tus tub wb ces wb yeej tsis tshua tau luag no xav ces wb tuaj pem tsev tuaj, wb mas tij laug lub tsev mas nyob pem hauv zos ces wb tuaj txog ntawm nruab nrab zos, los txog ntawm peb lub qub tsev ces thaum ntawd yog tus tub, tij laug tus tub hlob ho los nyob hauv peb lub tsev ces wb cia li khiav los pw hauv tsev lawm. Wb cia li khiav los pw hauv peb lub tsev dua, ces wb tsis mus zov hmo. Ces leej tub ntawd yawg tus txiv ntxawm uas lawv tuaj raws thiab tus txiv ntxawm tus vauv uas lawv tuaj raws tuaj mus khawv koob ntawd ho tsis mus pw zov hmo tom tod thiab. Ces nkawd cia li ho los mus pw nram kuv tus yawm yij thiab kuv tus muam, vim kuv tus yawm yij thiab kuv tus muam mas yog tus txiv ntxawm ntawd yog nkawd tus tub, yog nkawd tus kwv tus tub no. Ces nkawd ho los pw nram nrad thiab. Ces hmo ntawd ces lawv nkawd txawm pw haus yeeb no, pw haus yeeb txog ib tag hmo, kwv yees li 11 sij ntawd ntag, ua cas aub tom tsij qees tim tid los rau nram, aub tom tsij qees taug ntsia ntsoov tim hauv kev los ncaj qha tid los, aub tom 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 los txog ntua ntawm lub tsev nrad tib pliag ntshis, aub tom loo rov qab rau tid dua lawm, ncaj qha rov qab ntawm lub dawm ntawd rov qab rau tim tus me nyuam lub ntxa. Rov qab tib pliag ntshis li 30 nas this xwb muaj kiag ib tug kauv tshe kiag tim lub ntxa tuaj. Tus kauv tshe no nrov tid tuaj ntag, vim peb lub teb chaws yeej muaj muaj kauv thiab, tab sis thaj tsam ze ntawd tsis tshua muaj lawm no xav. Ces hmo ntawd yuav muaj tus kauv los tshe ncaj ua luaj tid, tshe kiag tim tus me nyuam lub ntxa ntev tuaj ntag. Ces ob tug ntawd tau zoo nyob tseem tsis nyob twj ywm ho tus yawg tseem hais rau tus vauv hais tias, yog tsis yog niag tim tid los coj niag me nyuam tid los ho no ntag. Ces thaum nkawd hais kiag li no tag nrho xwb ces aub tom tsij qees dua ib zaug ntxiv rov los ces ncaj qha los rau lub tsev nkawd pw ntawm ntawd ntag lauj. Ces hnov nrov khuav hauv qab txag tuaj lawm ntag. Ces tus vauv mas tuaj tom rooj txag ho yawm txiv mas tuaj tim phab ntsa. Ces yaj ntxiag los rau qab txag hnov kiag nrov xuav rau qab txag lawm ntag. Ces hnov lub txaj sawv tsees sawv tsees lawm ntag. Zaum no ntshe nws los hem wb tiag pob no ces txog rau qhov ntawm ntawd ces hnov lub txaj sawv tsees sawv tsees dua ces zoo nkaus li xuas ib rab roob rauj nrov nthaj tus ntsia txaj hauv, ua lub txaj saum zog saum zog ntag lauj. Ces tus yawg ntshai tsam tus vauv tsis tau luag ces tus yawg tsis hais kiag no, neeg no muaj plhus ua luaj, luag no luag yog pog yog yawg na, es cas muaj plhus luaj tsis ntshai txaj muag los cas. Ib chim kuv tso niam tais liab caum ces koj tsis tau kev khiav ntag mas. Ces thaum tus yawg hais kiag li no ces hnov nrov rhuaj ntawm, hnov lub txaj saum zog zoo nkaus li leej twg muab kwv kiag tso nrov toog no nqes kiag qes kiag rau hauv ces tag nrho qhov ntawd ces txawm hnov nrov rhuaj nram ces kaum tsev tus yawg ntawd lub taub hau pw ces kaum tsev ntawd rau ntawd ces aub cia li tom tsij qees ntawd tam sim mus rau tim txoj ncauj ke uas peb kwv niag me nyuam yaus ntawd coj mus faus. Ces tus yawg ntawd thiab tus vauv mas ib ce tuag tag qhov quab tshoob tshuaj khib. Ces tag kis sawv ntxov ces pom kuv tus yawm yij thiab kuv tus muam nkawd ho kom tus yawg ntawd mas tus ntawd mas yog peb hu yij laug no tab sis mas xyov nyias hu los nyias ces peb kuj hu yawg laus yom. Ces ib txhia kuj hu yawm txiv rau qhov tias sawv daws kuj yuav yuav ib txhia kuj hu txiv ces peb hu txiv. Ces tus ntawd mas hu Txoov Xyooj no yom, cov Hmoob Yaj thiab yog lawv ib tsob neeg ntawd. Mas tus Txoov Xyooj no yog ib tug neeg paub kab li kev cai Hmoob ib yam nkaus, tsuas yog tsis txawj qeej xwb ho leeb neeb thiab leeb khawv koob ces hla plaws li ntag. Ces tag kis ces peb mus txog nram nrad ua cas kuv tsis paub, kuv tsis paub ces lawv pheej xauj qab txag, pheej xauj qab txag, ces ua niag ntsia, ua niag ntsia uas muab xiab tus las txaj hauv poob nthav ntag. Lawv pheej xauj qab txag ces tseem hais tias yog, kuv yeej tseem hais tias, Ub, tas li nag hmo neb hais ntawd os, niag las txaj niag uas ntsia niag, nim no xiab niag las txaj no poob kiag hauv no ne. No ces lawv tseem tias, Nag hmo peb tseem tsis muab tshauv rau koj seb puas pom hneev taw mas yog no. Ces kuv tsis paub ces kuv thiaj noog hais tias, Es yog ua li cas no? Ces nkawd thiaj li tham hais tias, Me tub, nag hmo thaum ib tag hmo thaj tsam li 11 moos ntawd ces ib niag kauv txawm los tshe tim niag me nyuam lub ntxa tid tuaj no, tshe sab tid tuaj ces Kuv txawm hais rau vauv Yias hais tias ntshe niag tim tid los coj niag thaub tid ntag no ces ua cas kuv hais lo lus tu nrho xwb ces hnov ub lub txaj sau zog sawv zog sawv zog ces zoo nkaus leej twg kwv tab txag hauv ces nrov nrawg no ob teg hauv tuaj ces wb ces qhov quav tsis muaj tshuaj khib tas li tiag. Ces wb hais ntawd tag nrho ces tsoo ntawd ua txaj mas sawv zog sawv zog npaum nkaus leej twg nyob hauv kwv txaj tiag. Luag tej tias poj ntxoog kwv txaj poj ntxoog kwv txaj no ces zaum no wb mag kwv kiag me tub. Ces thaum nws ua li ntawd tas ces kuv ntshai tsam vauv Yias ntshai kuv thiaj hais tias luag yog pog yog yawg es luag hais no ces nws muaj plhus dias ib chim ces kuv tso niam tais liab caum ces koj yuav tsis muaj chaw khiav ntag no ces cia li nqes nrov rhuav ntawm wb ces kaum txaj no, lub qhov muag tsev no nraud ces aub ces sib huas pes hnyev laum li tiag tub. No ces thaum kuv hnov tas li ntawd ces kuv haj yam ntshai thiab lauj. Ces hmo ntawd hnub ntawd ces kuv ces quav twb tsis tau luag mus tso, npo quav ib hnub nkaus, zis mas tseem mus tso ho quav tsis tau luag tso kiag vim rau qhov mus qhov twg los muaj toj ntxas xwb ces tsis tau luag mus qhov twg li ces hnub ntawd ces yoo ib hnub nkaus ces tsaus tsaus ntuj ces ua neeb tag ces kuv cia li hais rau niag tub wb yuav tuaj kawm ntawv ces kuv cia li tias neb puas tau mus yawm txiv no ces nws hais tias ib tsam yuav tsaus ntuj wb mam pais ces kuv cia li hais tub tias wb tau yawm txiv nkawd pais thaum twg ces wb pais thaum ntawd xwb thiaj tau tuaj no ces wb thiaj li rov qab nrog yawm txiv nkawd rov qab tuaj rau ntawm kev tsheb no tuaj kawm ntawv ces txij hnub ntawd los ces txhob tus me nyuam no yeej yog ib tug me nyuam tsis tshua huv los lawm. Ces yuav yog hais zoo zoo haum siab xwb, yog nyob rau peb lub qub zos ntawd yog hais haum siab xwb thiaj li, yog tus twg tuav txog tus me nyuam no lub npe tus twg ces yeej kawg mag nrov nphav tam sim li ntawd na. Ces muab tham coj los tso tseg li no rau hauv YouTube no ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog ua ke xwb. Nej kuj txhob ceeb thiab txhob hem me nyuam yaus tsam lawv poob plig tau hu plig na. Zoo siab ua tsaug ntau.